Dyfarnu cymwysterau tygau i safon uwch tystysgrif her sgiliau a galwedigaethol yn 2023. Mae arholiadau ac asesiadau wedi digwydd eto eleni yng Nghymru. Rydyn ni'n deall bod y pandemig yn dal i effeithio ar ddysgwyr. Dyna pam mae agwedd gefnogol tuag at raddio cymwysterau eleni. Bydd cybac a chyrff dyfarnu eraill yn dyfarnu graddau i ddysgwyr. Yr haf yma bydd canlyniadau cenedlaethol cymwysterau cybac, fwy neu lai hanner ffordd rhwng y canlyniadau a ddyfarnwyd yn 2019, sef cyn y pandemig, a 2022, sef y flwyddyn gyntaf i ddysgwyr sefyll arholiadau wrth i ni ddod allan o'r pandemig. Mae hyn yn golygu y bydd y broses raddio yn parhau i roi rhywfaint o gymorth ychwanegol i ddysgwyr, wrth i ni gymryd y cam nesaf ar y daith yn ôl i ganlyniadau cyn y pandemig. Mae'r dull graddio yng Nghymru yn darparu rhwyd ddiogelwch i ddysgwyr, mwyn cydnabod yr aflonyddwch mae nhw wedi ei brofi. Am ragor o wybodaeth, ewch i cymwysterau.cymru.